Kan Pathian ih ṭhatnak ruangah Thuthang Ṭha Tleu timi media team ihsin Pathian thu phuansuah theinak caan sunglawi zet kan neih ruangah hmaisabik ah lam in hruaitu kan Pathian a hmin sunglawi sin ko seh. Tuihsun ah Khristian pawl in kan hman ringringmi, asinain kan hman dan cekawk sal a ṭul zetmi thu thawi pehpar aw in ka ruahmi pakhat run lo hlawm ve ka duh ih, cumi cu Bawipa Zanriah kan hman dan thu hi ruatkhawm sal dingah tuihsun ah ka duh zet ih, curuangah himi thu ruatkhawm tlang dingin ka lo sawm hai a si. Ih Bawipa Zanriah thu thawi pehpar aw in pom dan le ruah dan a bang aw cio lo ding nain, cumi lam thu hnakin tuihsun ah a hmangtu pawl in ziangtin kan hmang ding timi lam hoi in tuihsun ah hi Pathian thu ih zoh tlang dingah ka rak duhmi a si ih, Korin cakuat sung ih ta bung 11nak ihsin kan, bung 11nak sung ih ta kha kan rak zoh ding ih, a hranpa tein ka rak siar lo ding ih, bung 11 cang 23 ihsin cang 34nak tiang hrawng kha kan rak zoh ding. Ih cumi thu sung ih ta kan ṭhum aw ding ih, amah lawngte a hranpa tein ka rak siar lo ding. Ih ziang ruangah si Korin khuami pawl cakuat ah hin Bawipa Zanriah thu a lang. Cakuat dang, Paul ih cakuatmi dang le hmun dangdang ih cakuatnak ah Bawipa Zanriah thu hi a lang hrimhrim lo. Asinain Korin khuami ih Paul hnen ih ca a kuatnak ah ziang ruangah so hleice ih a lang ti len, hleice takin Korin khua ah hin an hman dan a dik lomi le an hman dan ah hin Paul ih zirh a duhmi fiangte ih a um ruangah hi Korin cakuatnak ah hin kan hmuhnak a si. Ih Korin khua ah cun an hman dan kan zatein kan thei thluh cio ko. Dik lo zetin an hmang, hrekkhat pawl cu an neih mi kha anmah tein an ei ih hrekkhat pawl cu farah zonzai khal zianghman ngaihsak loin an ei men. Ih curuangah Paul in cumi thubuai thawi pehpar aw in, hihi Pathian hnen ihsi ka donmi, Pathian in hihi tidan dik in simmi a si timi kha a rak simmi kha Korin cakuat sungah kan hmu thei. Himi hi ziang thawn a run pehpar aw ti len, Israel pawl ih Lantak puai thawn run pehpar aw ringringmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi leitlun ih rong a rak bawl lai ah Lantak puai hi voi li hrawng cu a rak hmang ding tiah a ruah a si. Ih kum 3 le a hrek hrawng rong a bawlnak ah hin a kum a bawl hmaisabik kum ah hin Lantak puai in a rak thok ih, cuihsin a thihnak khal ih kan zoh a si len Lantak puai thotho in a rak thok a si. Cumi Lantak puai ih zanriah an ei tlang caan ih kan Bawipa Jesuh Khrih in hi Bawipa zanriah ei ding hi a rak sim tami a si. Ih curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori a rak hmanmi le amah in run hmang ringring uh, in hngilh lonak dingah run hmang uh a timi thawi pehpar aw in tuini ah hi Khristian zate in hi Bawipa zanriah hi kan hman tlang ciomi a si ti kha malte run sim hmaisat ka duh. Ih cule himi Bawipa zanriah thu thawi pehpar aw in kan hman tlang tikah ih Korin cakuat sungah hin Paul in Pathian hnenih a hranpa te ih a vun suh ih khai dik lo tak ih an hmanmi lak ihsin ziangtin ha dik zet ih kan hman thei ding timi a vun suhmi le Pathian ih a run phuansuahmi thu thawi pehpar aw in ih a chet pali in kan rak zoh ding ih ziangtivekin kan hman ṭul tengtengmi a si timi kha kan rak zoh ding. Tuihnu lamah ih zokhal Bawipa zanriah kan hman tikah hi a chet pali, hi thupi pali hi na ruah tengteng ih cumi ih na nunnak in na fiang lo a si ahcun nangmah in hmangtlak na si le si lo kha na ruat awk ṭhat a ṭul. Curuangah Korin cakuat sung kan zoh khal a si len hmangtlak loin an hmang ih dik lo tak ih an hman ruangah minung tampi in an nat phah ih minung tampi in an thih phah a si ti tiang ih thil um thei a si ruangah hi Bawipa zanriah hi kan hmang ti men si lo, nomnak hmenah kan hmang si lo, a hleice in thupi tak ih kan hman dingmi si. Ih mi hrekkhat in cipoh hnihsuah sainak ah an hmang ṭheu. Ih himi tla hi ṭihnung zet si. Curuangah pastor pawl ih kan tidan cawng in hnihsuah cipoh sainak menah a rak hmangtu pawl tla hi tuihsun ni ah ralring uh, himi pawl hi hnihsuah cipoh menah hman dingmi si lo. Thupi zet ih ruat aw tak ih kan hman dingmi Bawipa zanriah a si. Cumi cu tuihsun ni ah ziangtivekin so Korin khuami pawl hnenah Paul in hman dan ding a rak zirhmi ti len, Korin cakuat pakhatnak bung 11 cang 23 ihsin cang 25nak tiangah kan rak zoh a si len, ziang kan hmu ti len, keimah in cin ringringnak dingah hihi run hmang ṭheu uh, a ti. Curuangah a pakhatnak ah Bawipa zanriah kan hman tikah lo theih lo ih kan nunnak ah um tengteng dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih in ziang si i tuahsak timi kha ruat sal le vun mang sal le cumi nun cu vun la sal ih kan hman tengteng dingmi si. I curuangah keimah in man ringringnak dingah ziang so a sim duhmi ti len, kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamnak kha cross parah a run tuah zik thlang. Himi Bawipa zanriah an hman tlang ṭheh hnu a zan ah Gethsemane hmuan ah an kai, cuih sin a thaisun ah hi cross parah thihnak a tuar. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih in a tuar dingmi a thihnak pawl kha a run sim. Nan hrang ih ka pekmi ka taksa, ka khehkhuaimi ka taksa a si, a ti ruangah ziangtluk a tuar, ziangtluk ih a pek awknak hi a thupi timi kha ruat zetin kan rak ei tlang ding a si. Curuangah ziang si thupi bik kan ruat ding tlen, Bawipa Jesuh Khrih thaw in kei cu ka thi, Bawipa Jesuh Khrih thaw in phum in ka um ih, Bawipa Jesuh Khrih thaw in nun thar in ka tho sal a si timi ruah ding neitu pawl lawng ih hman dingmi si. Kei cu Bawipa Jesuh Khrih thawn ka thi, Bawipa Jesuh Khrih thawn phum in ka um ih ka tho sal ih van ah nun thar ka nei zo a si timi pawl ih kan hman tengteng dingmi si. Cumi ruahsannak a nei lo le cumi nun a nei lotu pawl in an hmang a si khal a si len an hman dan hi umza nei lo men a si. Asinain mi piangthar pawl Jesuh Khrih thawi thihnak, phumnak le thawhsalnak ṭawmpitu pawl ih kan hman a si ahcun, cumi ruat ih kan hmang a si ahcun, cui nun cun kan nunnak ah in thazaang thar le ruahsannak thar le cuih sin Pathian ih kan par ih in tuahsakmi hi a thar in kan cohlang ih man nei zet ah a cang a si. Curuangah hmaisa bik ah Bawipa Jesuh Khrih thawn kan thihnak, phum ih kan umnak le kan thawhsalnak kha ruat aw in cumi cu kan hman dingmi si. Cun kan hrangah ziangtluk in so kan Bawipa Jesuh Khrih in a pek awk timi khal kan ruat tengteng a ṭul. Bawipa Jesuh Khrih in ziangtluk in so kan hrangah a pek awk? Cross parah na hrangah, ka hrangah thihnak rapthlak bik tuar in a pek awknak, a taksa vuaknak vual le cuihsin a taksa ih hliamhma pawl hmuahhmuah le cross par ih an khennak pawl hmuahhmuah hi amai hrangah a tuar a si lo. Nangmah le keimah hrangih a tuarmi a si timi kha ruat sal tengteng a ṭul. Cumi theifiangtu pawl hrangah hin cun Bawipa Jesuh Khrih kan hrangih a tuarnak hi a man hla tuk, lungawi lo khal a theih lo, amah sunlawih lo khal a theih lo si. Culawng si loin a thisen hnaṭuannak khal hi kan ruat sal a ṭul. Kan Bawipa Jesuh Khrih thisen cun kan sual zomi, kan sual laimi le kan sual leh ding tiang ngaidamnak famkim Jesuh Khrih ah in tuahsak a si. Pathian ih thinhengnak daiter theitu cu Jesuh Khrih thisen lawng a si. Ngaidamnak kan timi cu Pathian ih thinhengnak, a thu kan ngai lo le a thu ngai lo ih minung pawl ih an tluksiatnak ruang ihsin Pathian ih dantatnak a thinhengnak cu Jesuh Khrih thisen lawngin a hung daiter thei, a hung rehter thei ruangah Jesuh Khrih thisen ih kan sual in ngaidam zonak kha zumtu pawl in kan ruat ding ih sual ngaidammi ka si ti kan theih lawng si loin, cuih sual ngaidammi cun ziangtivek in a nung ding, ngaidammi nun in a nung ding si. Minung tampi cu Pathian in ngaidam kan ti nain ngaidam ṭul sal ringring in kan um ṭheu. Ngaidam ṭul sal ringring ih um nawn lo dingin Jesuh Khrih thisen in kan sual in ngaidam a si ti kan theihfiang si cun ngaidammi vekin kan nung ding ih ngaidammi ih nundan in kan nung ding ih cumi ngaidammi nundan ih a nungtu pawl hrangah cun nitin thluasuahnak sunglawi an co in kan co thei ding a si. Curuangah hi Bawipa zanriah kan hman tikah a pakhatnak ah a liamcia caan ih Jesuh Khrih in kan hrangih in tuahsak zomi kha ruat in, ruat kir sal in kan hman dingmi a si ti kha pakhatnak ah sim ka duh. A pahnihnak ah ziang a ti ti len, kan Bawipa Jesuh Khrih in a fate 26nak ah, hi sabit ih nanmah thawi kan in tlangmi hi pairam kan din ih hmunkhatte kan in tlang sal hlan lo ka in nawn lo ding a si, tiah a ti. Ka rat sal hlan lo, himi nan in tikah ka tuarnak le thisen ka suahnak pawl hi ka rat sal hlan lo tiang nan phuang ringring a si, a ti. Curuangah Bawipa zanriah kan hman tlang tikah a pahnihnak ah lo theih lo dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rat sal tengteng a si timi hi ruahsannak famkim thawn, ruahsannak tumpi thawn kan hman tlang tengteng dingmi si. Cun Bawipa zanriah kan hman tlang tikah, aw, tu hi kan hmang tlang ti men si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rei hlan a ra ding a si timi kha thei fiangin nunnak ah cohlang in kan hman tengteng dingmi si. I Thupuan bung 19 cang 7nak lamah kan zoh a si len, tuufano nupi ṭhitnak puai ah nasa takin a timlam aw zo. Curuangah cumi timlam aw zomi cu kannih pawl cui nupi ṭhitnak puai ah nasa takin hi mo dinhmun in sunglawi zetin kan lang lai ding si. Curuangah hi cumi cu ruahsannak tumpi nei in nitin kan nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi tuisun khal a ra thei, thaisun khal a ra thei, hmaikar ah, hmaizarh ah, hmaikum ah ziangtik caan paoh khalah a ra thei a si timi ralring cia tein hi Bawipa zanriah hi kan hman tlang tengteng dingmi si. Ralring lo pawl hrang tla ahcun hman ding ci a si lo. Curuangah Jesuh Khrih a ratnak caan ih ka ralring zo a si, ka man a si, Bawipa rung ṭum aw ti ih ralring tengteng in hi Bawipa zanriah hi kan hman tlang tengteng a ṭul a si ti kha a pahnihnak ah run sim ka duh. A pathumnak ah ziang ha si ti len, cuti nan hman tikah nanmah le nanmah kha cek aw fel uh, a ti. Mah le mah cek awk felnak a si. Sunglam nun cek awknak in kan hmang dingmi si. Curuangah sunglam nun kan cek awk fel dingmi cu ziang ha si ti len, kan sualnak kha Pathian in in ngaidam zo, asinain kanmah hin sualnak kan tuah ringring maw? Ziangvek sualnak ha ka neih timi kha amah Pathian hnenah kan sual ngaidamnak dilnak khal um lo. Sual duh tawk ih nomcen phah in, tahṭhimnak ah vun sim sela, zuri phah men in Bawipa zanriah hman a ngah lo. Nu le pa sualnak nuamcen phah men in Bawipa zanriah hman a ngah lo. Duh tawk in mi thawi sual aw le mi thawi to rero le thinheng ṭiaṭia cing khal in Bawipa zanriah hman a ngah lo. Ziangruangah tilen Bawipa zanriah kan hman tikah hin kanmah le mah kan cek fel aw ding. Ziang ha kan cek fel awk ding? Keimah sualnak ṭhat lonak um maw? I ngaidammi vekin ka nung maw ti kha kan cek fel aw dingmi si. Curuangah keimah sualnak a um maw timi kha ṭha te kan cek fel awk ding kha si. Sualnak a um a si cun Bawipa in ngaidam aw tiin Bawipa ih ngaidamnak ke hramah kan tluk sal ringring a ṭul si. Cuvek thotho in kanmah sual phuan lomi sual thup a um pang maw ti hi kan sunglam nun kan cek awk dingmi si. Curuangah amah Paul khal in a rak simmi ahcun tling lo tlak lo tuk ih a ei a intu pawl cu Pathian ih tuarnak, kan Bawipa Jesuh Khrih tuarnak pawl hi an hmuhsuam a si, tiah a ti ruangah hi Bawipa zanriah kan hman tikah tling tlak ka si maw, ei tlak ka si maw, co tlak ka si maw timi kha kan ruat aw ding. Ziangah kan ruat aw ding? Kan sual palhnak le Pathian hmaika borhhlawh tak ih nung cingin hi Bawipa zanriah hi hman a ngah lo si timi kha kan theih ṭulmi si. Curuangah sual phuan hrih lomi ka nun ah hin i uktu sual hi a um maw ti kan cek awk a ṭul. Keimah hngalnak le puarthaunak le thil ṭha lo te a um maw ti hi kan cek awk a ṭul. Cuihsin Pathian thu ka ngai ṭheu si ih lung lo cingin Pathian hmaiah thulun lonak, asilole Pathian thu vek ih nun duh lonak hi keimah um maw ti kan cek awk a ṭul. Thlacamnak nun, Baibal siarnak nun le Pathian biaknak nun hi keimah um maw um lo ti kan cek awk a ṭul. Curuang si loin Pathian hi ka duhdawt taktak maw taktak lo timi khal kan cek awk a ṭul. Cuvek thotho in Pathian kan duhdawt lawng si loin ka u le ka nau teh ka duhdawt maw, ka kiangkap mi pawl teh ka duhdawt maw ti khal hi kan cek fel awk taktak a ṭul a si ti khal hi hitawk hmun ah run rel tel ka duh. Curuangah Bawipa zanriah kan ei tikah, kan hman tikah a liamcia ah Pathian in ziangtin in tuahsak, ziangvek minung ka si, ziangvek in rundamnak ka co. A pahnihnak ah rundamnak cotu ka si ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih a rei hlanah a ra ding. Cuih a ra dingmi cu beiseinak nun ka nei maw ti hi kan zoh awk a ṭul. Cuihsin kan sunglam ah sual le borhhlawh le thil ṭha lo a um maw ti hi kan cek awk fel ta ih kan sunglam nun ah Pathian ih thiam lo in cotermi siseh, kanmah le kanmah khal thiam lo coter awkmi um lo tein dingfel tein Pathian hmaiah kan nunnak cek aw in hi Bawipa zanriah hi kan hman ding a si. A netabik ah ziang kan hmu ti len kan kiangkap zoh a ṭul. Kiangkap zoh kan ti tikah kan rualpi, kan venghnen, asilole kan kiang ih ummi minung pawl kan zoh a ṭul. Hitawkah Korin cakuat ih kan hmuhmi cu Korin khuami pawl cu milian pawl, mineinung deuh pawl in an rawl kha an rak keng ih cumi an rak kenmi kha anmahte puar takin an ei ih mi in in daw hai seh, mi in in thei hai seh ti si awm takin anmahte puar takin an ei, anmahte sabiti tla ri ko in an in ih cumi lakah hrekkhat ei ding nei lo le hrekkhat harsa taktak an rak um a si. Curuangah an kiangkap zoh loin anmahte duhdan men in an ei an in ruangah Paul in himi thu khalah hin napi a zirhnak a si ti kha kan hmu thei. Curuangah hi Bawipa zanriah kan hman tikah hin a hleice in ka kiangkap minung pawl hi ka zoh a ṭul. Ka kiangkap minung pawl hi ka duhdawt maw? Ka nupi ka duhdawt maw? Ka pasal ka duhdawt maw? Ka sungkua ka duhdawt maw? Ka kawhhranpi, asilole ka zumtupi, ka rawngbawlpi ka duhdawt maw? Timi zoh awk ih kiangkap duhdawtnak le kiangkap ih zohṭhim tlak loin kan um a si ahcun himi Bawipa zanriah hmannak khalah hin kan ralrin a ṭul zet a si. Cuvek thotho in kan Bawipa Jesuh Khrih in hi Bawipa zanriah an hman zik tikah ziang a rak tuah ti len dungthluntu pawl ke a rak kholhsak. Dungthluntu pawl ke a rak kholhsak. Ziang si a sim duhmi ti len midang hrangah nunnak a peknak si. Midang hrangah a hlanawknak, midang hrangih zohṭhim tlak dingih a pek awknak si. Curuangah Bawipa zanriah kan hman tikah midang parah thinlung siava ka neih lai pang maw? Ka rualpi pawl hnenah thinlung ṭha lo ka nei ve lai pang maw ti hi kan check awk dingmi a si. Curuangah cumi lawng hman si loin kanmah ah midang sualnak ngaidam lomi kanmah um pang maw timi khal kan check awk a ṭul. Ih kan kiangkap kan check dingmi cu midang ka duhdawt maw? Cuihsin midang hrangah ka nunnak ka pe maw? Cuihsin midang ngaidam lomi sual keimah um maw timi kha kiangkap hrangih kan check awk dingmi si. Curuangah tuihsun ah a hleice in hi Bawipa zanriah kan hman tikah hi thupi pali hi cingkeng ringring uh si. A liamcia zomi ah ziangtivekin ha rundamnak Pathian a lo tuahsak. Cuihsin hmailam ah ziangtivek ha ruahsannak nung na neih. Cuihsin nangmai sunglam nun a thianghlim maw? Na kiangkap lakah hin teh ziangtivekin ha na nun timi kha hi thupi pali hi zoh ringring in Bawipa zanriah kan hman dingah ka duh nasa. Bawipa zanriah hi zanriah men a si lo. Hleice tak ih tuahmi si. Baibal ca kan zoh si len kan Bawipa Jesuh Khrih dungthluntu pawl thawn Lantak puai ih zanriah an ei lai ah a ti. An zanriah pi kha si lo. An zanriah ei lai ah sang a la ih cuih sang cu a phel ih dungthluntu pawl a pek. Himi hi nan hrangih ka khetkhuaimi ka taksa a si. Keimah in hngilh lonak dingah run hmang ṭheu uh a ti ruangah zanriah men a si lo. Hleice tak ih kan hmanmi Bawipa ih thucah amah cin kan ringringnak dingih kan hmanmi si timi kha tuihsun ah kan zaten kan theih fiang ih Bawipa zanriah dik le felte kan hman tlang theinak dingah Pathian in nan zaten thluasuah malsawmnak lo pe hram seh. Ka lungawi.